วัสดีค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชมที่กลับเข้ามาฟัง Talk with TCCC ในวันนี้นะคะเหมือนกับทุกวันอาทิตย์นะคะเราจะเอาข้อมูลนะคะที่นักธุรกิจไทยน่าจะรู้นะคะเพื่อช่วยในการดำเนินธุรกิจค่ะก่อนที่จะเริ่มนะคะวันนี้ก็คือเราจะมีแขกพิเศษนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะก็คืออยากจะอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลของหอการค้าไทยที่ได้แชร์ใน Facebook นะคะในอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็สำหรับสิ่งแรกนะคะสำหรับคนที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ไม่ได้รับตังค์ช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะในไม่ qualify ที่จะรับตังค์นะคะวันจันทร์นี้นะคะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปสมัครสำหรับ Disaster Relief Assistance for Immigrants ของรัฐแคลิฟอร์เนียด้วย Governor Newsom เห็นความเดือดร้อนของคนที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะคะเพราะคนที่อยู่ผิดกฎหมายก็คือทำงานเป็น contribute ของชุมชนนะคะก็น่าจะมีความช่วยเหลือเพราะว่าเดือดร้อนเหมือนกันนะคะเดินเข้าไปใน Facebook Link นะคะแล้วจะเห็นว่ากรอกที่ไหนได้นะคะใครสมัครก่อนได้ก่อนนะคะ first come first serve แล้วก็ข้อมูลนะคะว่าคุณสมบัติสำหรับคนที่จะขอได้มันจะอยู่ในลิงก์หมดนะคะขอให้เข้าไปดูนะคะอย่าลืมนะคะอย่าพลาดโอกาสนะคะแล้วก็ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้โพสต์ข้อมูลเยอะมากนะคะเกี่ยวกับการที่จะเริ่มเปิดธุรกิจในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยบางคนก็ได้โทรเข้ามาคุยกับทางรอสลินเองนะคะว่าสับสนว่าจะตามข้อมูลอันไหนบ้างเพราะว่าทาง Governor Newsom ก็มีการประกาศข้อมูลในการที่เปิดร้านอาหารจะคือในถ้าอยู่ที่ LA ที่ลอสแอนเจลิสก็รู้ว่ายังเปิดร้านอาหารให้คนเข้าไปกินไม่ได้นะคะเลยคนก็เหมือนกับว่าจะฟังที่ไหนเพราะที่เมืองไทยมีแค่กฎหมายทั้งประเทศอย่างเดียวที่ทุกคนตามแต่ที่นี่นะคะมันจะมีกฎหมายของทางรัฐบาลกลางทางรัฐบาลของรัฐแต่ละรัฐแล้วก็ทาง county แล้วก็ทาง city เองนะคะรอสได้เข้าประชุมกับ Chief Moore ของ LAPD ด้วยให้คำแนะนำว่าถ้าอยู่ในเขตของ Los Angeles นะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของ County of Los Angeles Department of Health ในข้อมูลจะมีอยู่ตรงนั้นเกี่ยวกับการเปิดธุรกิจเปิดได้เมื่อไหร่นะคะแล้วก็ใน City of LA ก็คือ Mayor Garcetti ก็จะมี COVID-19 ลิงก์นะคะแล้วก็มีลิงก์สำหรับธุรกิจโดยตรงค่ะด้วยจะเขียนว่าตอนนี้มีที่ไหนเปิดได้มั่งแล้วก็ coming soon จะใน coming soon นะคะธุรกิจอื่นๆที่จะเปิดได้ก็จะมีข้อมูลให้แล้วนะคะว่าพอก็โอเคต้องมีกติกาอะไรบ้างนะคะที่ต้องตามในการที่เปิดธุรกิจของคุณนะคะเลยถ้าคุณตอนนี้อาจจะยังเปิดไม่ได้แต่คืออยากจะรู้ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรก็เข้าไปในเว็บไซต์ของทาง City of LA แล้วก็ทาง County of Los Angeles นะคะแล้วก็ทาง Chief Moore เองก็อยากจะฝากให้ทุกท่านที่อยู่ในเขตของ City of LA ได้รับทราบว่าไม่ต้องกลัวตำรวจนะคะคือตำรวจเข้ามาให้ความร่วมมือกับเราถ้าเห็นตำรวจเข้ามาในร้านนะคะคือนโยบายของเขาไม่ใช่ที่จะมาให้ตั๋วหรือปรับนะคะคนที่ไม่ได้ทำแบบถูกต้องนอกจากเขาเห็นว่าธุรกิจนี้คือตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมายแต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจนะคะคือทำดีที่สุดแล้วนะคะพยายามติดตามทำทุกอย่างแบบถูกต้องจะอาจจะผิดพลาดในการที่ตามกฎหมายไม่เป็นไรนะคะตำรวจจะเข้ามาช่วยนะคะให้คำแนะนำให้ทำแบบถูกต้องไม่ได้มาให้ตั๋วเราไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเห็นตำรวจเข้ามานะคะก็คืออันนี้ก็คืออย่าลืมติดตามข้อมูลนะคะภาษาอังกฤษทุกอย่างก็ได้แปลด้วยทีมงานคนเก่งของเราคุณเจนนิเฟอร์กับคุณอรวรรณนะคะทำงานหนักมากนะคะที่จะแปลทุกอย่างเป็นจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเพื่อให้คุณได้รับผลประโยชน์ได้ข้อมูลเข้าใจทุกอย่างนะคะเลยขอบคุณทีมงานด้วยนะคะแล้วก็คุณอรวรรณนะคะก็คือจะพูดต่อนะคะในการที่อัปเดตของชุมชนไทยค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณโรสลินนะคะพี่จอยนะคะก็สำหรับประเทศไทยนะคะเราก็ได้รับประกาศจากทางสถานกงสุลไทยนะคะแล้วก็ทุกท่านคงจะทราบดีแล้วนะคะว่ายังมีการปิดน่านฟ้าต่อนะคะก็ขยายเวลานะคะไปจนถึงวันที่30 มิถุนายนนะคะก็สำหรับคนที่ต้องการเดินทางนะคะขอให้ชะลอการเดินทางปีนี้ก็คงไม่ได้กลับไปทานทุเรียนที่เมืองไทยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เก็บไว้ปีหน้าทานอย่างอื่นไปก่อนนะคะก็ทานผลไม้ที่นี่ไปก่อนนะคะก็ใจเย็นๆนะคะตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังเพื่อหยุดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะคะซึ่งประเทศไทยทำได้ดีมากนะคะในสายตาชาวโลกแล้วเราก็ต้องช่วยกันนะคะก็ชะลอการกลับไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้าต้องการกลับนะคะ
มีเหตุจำเป็นจริงๆก็ขอให้ติดต่อกับทางสถานกงสุลนะคะซึ่งทางหอการค้าไทยเนี่ยได้ลงลิงก์ไว้ทั้งหมดแล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือแล้วก็ให้ท่านเนี่ยกลับเข้าไปกรอกเอกสารนะคะทำตามที่ทางสถานกงสุลแนะนำนะคะในเรื่องแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งจองตั๋วนะคะให้ฟังกับทางสถานกงสุลนะคะว่าสถานกงสุลแนะนำยังไงบ้างนะคะแล้วถ้าต้องการทราบว่าแล้ว exchange ยังไงก็กลับไปดูวิดีโอของหอการค้าไทยได้นะคะซึ่งเราได้โพสต์แล้วก็แจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุมชนไทยนะคะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากเราช่วยกันตลอดเวลานะคะไม่ว่าทางสมาคมต่างๆนะคะทางวัดไทยลอสแอนเจลิสสถานกงสุลไทยนะลอสแอนเจลิสแล้วก็สมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้สมาคมพยาบาลนะคะก็ยังมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะเพื่อช่วยเหลือชุมชนไทยนะคะแล้วก็คนที่ขาดแคลนจริงๆนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการขอฟู้ดสแตมป์นะคะตามโพสต์นี้เลยนะคะเข้าไปยังติดต่อยังโทรไปขอให้ทางสมาคมต่างๆช่วยโทรให้ได้นะคะแล้วก็เรื่องของบางคนถ้ายังติดเรื่องของ UI claim หรืออะไรนะคะก็สามารถที่จะโทรไปให้ทั้ง4ท่านนะคะยังช่วยเหลือสมัครของคนไทยอยู่นะคะในเรื่องของการทำ UI claim นะคะแล้วก็ทางคุณตันนะคะพี่ป๊อปของพวกเรานะคะแล้วก็ทีมงานสภาไทยทาวน์นะคะยังออกจากทุกวันนะคะอย่าลืมนะคะเช็คนะคะว่าวันนี้มีโครงการนะคะปันอิ่มที่ไหนบ้างนะคะมื้อละ1 ล้านแต่ว่าอาหารนี่เท่าที่ทราบบอกว่า900ออเดอร์นี่มากกว่า900ออเดอร์แล้วนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ทำงานหนักเพื่อชุมชนไทยค่ะวันนี้คุณเจนนิเฟอร์ได้มี guest speaker มาให้เรานะคะเรียนคุณเจนนิเฟอร์ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณอรวรรณขอบคุณค่ะคุณรสลินก็วันนี้นะคะเรามีแขกผู้รับเชิญพิเศษนะคะก็ชื่อ KT เลียงนะคะแล้ว KT เลียงเนี่ยนะคะก็ได้เปิดเป็น CPA มานะคะ accounting firm มา26 ปีแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงโพสต์ให้ดูนะคะว่าจะติดต่อถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมหลังจากที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยติดต่อคุณ KT ยังไงนะคะก็คือคุณ KT มีCPA firm มา26 ปีแล้วณตอนนี้เนี่ยท่านได้เสิร์ฟบน LA County Assessment Appeal Board แล้วก็เป็นเมมเบอร์ของ American Institute of Certified Public Accountants นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็น Chair ของ Chinese Enterprise Chamber of Commerce ด้วยนะคะแล้วคุณ KT นะคะก็มีเรซูเม่ที่น่าประทับใจมากเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณ KT ก็เป็นนายกและ Board Member ของ Chinese Chamber of Commerce เราถึงได้รู้จักคุณ KT เพราะว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันตอนอยู่ Asian Chamber of Commerce ตอนคุณสมหมายนะคะตอนนั้นนะคะแล้วคุณ KT เองก็ได้เป็น VP และ Board Member of Japanese Chamber of Commerce ก็คือของญี่ปุ่นด้วยนะคะมีใจน่ารักมากเลยค่ะช่วยหลายประเทศเลยนะคะแล้วได้เคยรับ appointment จาก Governor ของ California ที่จะเป็น Commissioner of California State Board of Accountancy นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ KT ก็มีความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาษีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยคุณ KT ก็จะมาพูดถึงเรื่องภาษีแล้วก็ EDD แล้วก็ PPP กับ EIDL นะคะว่าควรทำยังไงนะคะแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อคุณ KT ตรงนี้ตามที่ลงบนหน้าจอเลยนะคะมีเบอร์โทรมีอีเมลมีเว็บไซต์แล้วก็คุณ KT มีออฟฟิศทั้งหมด3 ที่นะคะ So without further ado, we're going to get right into our Q&A session with KT. Thank you so much. We are very honored to have you come join us today talking with TCC, our Thai Chamber, and helping our Thai community here. So I'm just going to jump into the first question, which is unemployment benefits from EDD, whether it's UI or PUA and stimulus payments, are they considered taxable income? Okay, now first of all, good afternoon to everybody, to Roston, to Jennifer, and to Oliver. If I hopefully pronounce it correctly. First of all unemployment at this moment still taxable. When you receive the unemployment benefit, whether it's POA or the regular unemployment, is still taxable.
So a lot of people will ask, should I withhold the tax when I get the payment? It will be yes and no. It all depends. Depends on your income level and things like that. Obviously, the government would like to help us, so that's why we get unemployment. So my suggestion may be you may consider not to withhold it first, because when you're not withholding, then you get the full amount. So it's going to help you to pass through this difficult time. At the same time, you kind of run a little bit calculation of your own to see how much income you will have projected for the year. Let's assume when you go to about, say, October, November, you see, oh, you're making too much money now for this year. You still owe tax because of this PUA or this unemployment amount. You always can have the additional withholding at the end for the last few paychecks to subsidize or to help pay back whatever that underpayment you think that you're going to have. So in this case, they should take a close look and work with their CPA very closely, because you got to keep track sort of where you're at, right? By the end of the year, you don't want to not have been paying enough, or else you just owe for the next tax year and you just have to come up with a bunch of money. Is that how it works? Right, absolutely correct. Yeah, absolutely correct. So the best things for people, not necessary to be a business people, but for the regular people, they want to see where they are. So you are absolutely correct. As soon as they understand where they are, then they can plan ahead for their own. Not only the financial, but other planning too. So the best thing is, yes, you're correct, to understand where they are. Then at the end, if they actually owe tax, they may want to withhold a little bit more at that time. Can you claim and receive both unemployment benefits and PPP? Well, the government's coming to help us. In certain situations, yes. In certain situations, yes. But let's assume if you are receiving the full wages, you are not going to get any unemployment because you are receiving full wages. Now, let's separate a little bit. Is the unemployment mainly is for the employee. The PPP mainly is for the business owner. Now, because of the situation, the government now allow the business owner who can claim unemployment too, if they are self-employed. Okay. So let's assume if average you make $5,000, $2,000, or $1,000 in the past. Now, because of the situation, you make less. The government have they call it the share working program. So let's assume you only work 50% of the hour that you can work. You can claim the unemployment for the remaining 50% of the amount. Got it. Okay. So if your business was approved for PPP and you ask your employees to return to work, what should a business owner do if an employee refuses to return to work? What steps should a business owner take? Right. We see this is a difficult time. We hope the business owner and the employee, they are all family together. They work together to pass through. But if that happens, if some people refuse to come to work, the first things I will ask the employee to find out is, what's the reason? Okay. If the reason is because they really scared, they worry, or they have children that they are not able to come back to work because maybe nobody taking care of children or other things. If there's some reasonable cause, they may the employer may want to consider having other remedy or something that who can mitigate the issue. Obviously, the first thing the government now, they have something called the family comfort situation. So they allow some some employee who are not able to come to work with certain reasons. Those reasons already listed under the government website. For example, obviously the most obvious reason will be they got infected,
or their family member got infected, or they have to take care of some other people. So it's very similar to the family sick leave. If they are in those situations, then the employer may seek a tax credit. A tax credit is 100% what they pay for this kind of qualified leave. They can claim it on the we call the quarterly payroll tax return to offset with the quarterly tax that they have to pay. And this one good thing is they can be qualified with this credit at the same time apply for the PPP, as long as they don't use the same payroll. For example, if they have 10 employees, one of them qualify for this kind of sick leave. So they pay one of them and using this tax credit, because they offset, so they already get the benefit. So the PPP only qualified to be forgiven for the other line, the rest, the remaining line employees payrolls, or we call the payroll costs. Right? Now, the second thing we call the employee retention credit, but this one you cannot use together with the PPP, because it's two things that both with the intention to keep the employee. Now go back to your questions. Instead of California, the rule and regulation are more protected toward employees. So if there's some situation like that, first of all, we'll suggest you to go to your employer or employment attorney to get advice, because those are more a little bit on the legal side. Okay, but on the tax or other things is we try to use other things to get back. If the employee really did not come back, obviously you have to look for another employee to replace, to do what that particular employee is doing for your company. So if that's the case, the PPP come into place because the PPP did not specify who the person is, but they are aimed on the positions. If one person is gone, you find another person with the same positions, that particular amount still qualify for the PPP forgiveness situation. Okay, got it. Now, what should a business who has received PPP but does not have enough payroll expenses to meet the 75-25 rule do? Right. As we mentioned, the essence of the rule is to retain, not to expand. Okay. So basically what you do is, as long as you retain the same number of employees, basically you have 8 weeks to pay, means is 80% of the total amount that you calculate for the payroll costs. And at the same time, the ad did not say that the payroll level can be the same. Sometimes last year or before this year, before the pandemic, you already give people a raise. So chances are, if you're keeping employee, you may use some more than 80 to 85%. So with the remaining, then you can use your rent, your mortgage interest, your utility, those things to cover whatever the remaining. If unfortunately that you have extra money, you did not use it up, those can be treated as a loan and can last, and the interest rate is pretty low. Yeah. But what I hear here too is work very closely with your CPA. Well, as we mentioned, so far the ad did not say anything that you cannot give your employee a raise. For example, let's say in January 1st, you already give them a raise. So it would be very reasonable. If you want to keep the same employee, you can pay more. At the same time, we also heard from some of our clients saying that employees sometimes they say, oh, I worry, I got scared. So if you want me to come back, can you pay me a little bit more? To me, I think as long as there's some reasonable reason, I kind of don't think, of course, I cannot speak for the government, but I don't think the government will give you a hard time. I see. Got it. All right. So I'm going to hand it over to R1 to ask a few more questions for you, KT. Sure. Yeah. So like 75% and 25% for the, can you give more guideline
for the business people about the Okay. 75/25? Yeah, our firm we do send out a memo. Sorry, the line. I'm sorry. We have a automated line. So we have a memo sent to all. I'm more than happy to send to you. This about the first of all the PPP. As I mentioned, it can come together with the EIDL. So if it's a bigger amount, obviously you will not use up the whole fund. The remainder will become a loan and with very less interest rate, and you don't have to pay back until 2 years. They give you time, things like that. So it's pretty good. Now, this is what I'm going to suggest to our client or also maybe the audience, but not necessarily is the best situation, but we think it's pretty good. Usually when we receive the fund, I will advise people to set up a separate bank account. With that, it will be easy to check where's the fund. Otherwise, if you commingle with your existing fund, when your revenue coming in, when you have other source of income coming in, it's going to mix up the fund. I'm not saying that it's not possible to prove, but it will give you a little bit more work to trace where this money is used for the qualified expenses. Basically, the qualified expenses, in order to be forgiven, first thing will be the payroll costs. Payroll costs include salary, wages, commission, vacation pay, and sick pay. Okay. For each employee, the total amount for each employee cannot over $100,000 for the whole year. So that means if it's 2.5 months, it will be about a little bit more than $20,000 for one single employee. The payroll costs also include the state and local tax. Unfortunately, it did not include the federal payroll costs, payroll tax. It includes the healthcare benefit. If you have health insurance, I believe a lot of employers, they are very good, they're very nice person, so they may have, if they can afford a certain kind of benefit, those can be included. It's also included is the retirement benefit. Now, for the self-employed people, then there will be the payroll they pay for themselves. So it will be just like the net profit from last year. Then they divide by 12 and multiply by 2.5 months. That's how they calculate the payroll costs. On the top of it, then there will be the interest on the mortgage if they own their own facility. If not, then it will be the rent. Then also is the utility. So the payroll cost got to be at least 75%. It can be 100%, but it's at least 75%. The remaining 25% will be on the interest, the rent, and the utilities. And on that part, if the owner borrow the money, kind of like if I'm the owner, right? And before the money comes, I have to take money out from my saving to pay the payroll. Then when the money is already coming, and I would like, can I use that to reimburse the owner? For the if it is my personal opinion, I think it should be okay because it's just an advance. They used to pay for, we call the accounts payable, because under the loan, the government allows you to pay the fixed payment, for example, rent and all those things. The payroll, the accounts payable. Accounts payable means something that you have been paying for your bills or other things. So if you do not have money, obviously the owner will be the one who come out. Now, this one is a little bit, we call the gray area, because on the eligible use of loan, you cannot pay back the owner, the loan, right? So this one is a little bit tricky. So as long as I think that because of the pandemic, the company does not have loan, so you pay. But on the other hand, I believe the people who do not agree with what I say, they will say, hey, the loan is for, the essence of the loan is for you to get a fund to get through the difficulty when you do not have a alternative or do not have alternate way to resolve the issue.
if you yourself can support it, then you should not need the loan, right? But my opinion is if you really have a loan from your own, if you are not saying that just like Lakers, remember Lakers returned the 4.5 million back. If there's something reasonable, I think, for example, let's say if you need to come up with the money with your own equity line and you are paying interest on it, right? I think that's a good reason to argue, hey, I'm damaging my credit if I don't repay the loan back. So I think it's arguably okay. And also, as we mentioned, is the bank is a gatekeeper. If they are the same, doing the same thing, there's the same loan, I think you should be able to explain to them and I hope, as I mentioned, I cannot speak for the government, but I hope they accept it. Let me go down the list of those things that you cannot use for the use of the loan. First thing will be the dividend and the bonus you pay to yourself. Second thing is the disbursement to owners, unless it's for the performance of service. So that means if you're doing something for the company, just like you are the self-employed, just like the employee, yeah, okay. If you're paying something reasonable, legitimate, you want to pay back, I think, as I say, my opinion say, it should be okay. But as I mentioned, I cannot speak for the government. So this part is a gray area. And you cannot have the expansion on the facility. That means because the loan, as I mentioned, the access loan is for you to get through the difficulty. So you're not use it to expand. So you should not acquire more fixed asset. For example, you just use the loan to buy another building or buy a car, or buy, so those are not allowed to use the proceeds of the loan to pay for those things. You cannot refinance a long-term debt. You cannot pay down any SBA loans. That means other SBA loans. You cannot use it for relocations. And there's also other things is already listed on the online things. But also we have a list of those information. If you need, we can always send it to you too, for your members. Thank you very much, Katie. Another question, and if it's a sole proprietary, never issued a paycheck before, and then they somehow got approved for the PPP, should they set up the paycheck? We think so, because if you do that, it show clearly that you're paying yourself. But on the other hand, in theory, as a sole proprietor, you don't issue yourself payroll. It means you end up paying a little bit more payroll tax. But at the same time, the payroll tax can be forgivable. So if you really go by the book, you don't have to. But to make it clear, I would suggest. Thank you very much, Katie. Joy, you have some more questions with Katie? Just a couple follow-up questions on things that you already talked about. You had talked about the emergency fund, economic injury disaster, and you talked about some people who received it if they had also received PPP versus some people who might receive the EIDL who did not receive the PPP. How should the chart of accounts be handled for each situation? So we could start with the ones who did not apply for PPP and they get the EIDL. How should the chart of accounts work for that? Okay, a lot of people doing their own books. One of the easiest or user-friendly program called QuickBooks. To accountant, QuickBooks is not a real accounting program, unfortunately, but it's so user-friendly, so it's widely used. For the chart of account, we will say you can use very similar chart of account what you have been using. The difference if you are using QuickBooks is you can set up something called class. Okay, on the class, then you can put one thing called EIDL or PPP. So everything, for example, you cut a check
for rent. And so on your category, we will say rent. But there's also a class. If it is for PPP fund, you can put PPP. So when you come out, will come out. So when you want to show it to whoever later who want to look at it to approve whether the amount can be forgiven, then will be easier. But as we mentioned in the beginning is, if you are available and okay or possible to set up a separate bank account, yes, that will be even better. Okay, well that's very helpful and useful for people who are doing their own bookkeeping right now, because I think a lot of the people who listen in are small businesses. Right. Probably doing, a lot of this work themselves, and this will help make everything at least clean if it does need to be cleaned up. So the last question before we end is, let's say a business did not receive the PPP loan. Are they eligible for the IRS retention credit? Yes. As we discussed, is the retention credit and the PPP are exclusive with each other. So when you have one, you cannot have the other. So if you do not receive the PPP, obviously you want to go through the retention credit. Sometimes we do have clients ask us which one is better. Okay, if you have enough funding and if you have to pay for the payroll tax soon, sometimes retention credit is even better, because each employee you have eligible up to $5,000. Right. Okay. Obviously, if you have the PPP, you cannot expand your business. But for the federal retention credit, they did not mention that. Let's say if you have more employees, but they are not high-pay employee, there is a possibility that the retention credit may give you more benefit. I see. And then I think you mentioned earlier too, just I want to make sure I heard you correctly, that some people have PPP can still use the retention credit, like in your example of 10 employees. Oh, no, that one is for the family leave program. Oh, for the leave. Right, for the sick leave. Okay. So the sick leave and PPP, you can use it together, as long as when you claim the credit or when you have the forgiveness, those are not for the same payroll. Okay. So, and that's different than this. Right. But retention credit and PPP are exclusively with each other. Okay. You cannot have one, both together. You only have one or the other one. Okay, well, thank you so much for clarifying, and thank you. We would love to get a copy of your checklist that provide guidance, and we can post it down here in our YouTube link. เดี๋ยวจะขอให้คุณ KT share เอกสารที่เขาได้รวบรวมนะคะว่าคนที่ได้รับ PPP น่าจะทำอะไรนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์คืนนะคะเดี๋ยวคุณ KT ก็ยินดีที่จะให้แล้วเราจะโพสต์เอกสารใบนี้ในลิงก์ของใต้ตรงนี้นะข้างล่างนะคะ So thank you so much, KT, for your time. I know you're working today, which is why you are wearing a mask. That you have other. Sorry about that. Yeah, we have colleagues here in the same office. So thank you. Thank you so much for inviting me. Yes, and please stay with us. Please stay with us till the end of the show. I just gonna make a quick announcement. ก็อยากจะขอบคุณคุณ KT นะคะที่ได้มาเป็นแขกผู้มีเกียรติที่ให้ข้อมูลได้แบบฟังเข้าใจง่ายๆนะคะแล้วเป็นข้อมูลดีมากนะคะสำหรับนักธุรกิจทุกคนนะคะดีอย่างหนึ่งคือเราอัดใน YouTube อย่างนี้นะคะถ้ามีข้อมูลอะไรเราก็ pause แล้วก็จดข้อมูลได้นะคะค่อยๆฟังไปนะคะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะก็คืออาทิตย์หน้านะคะเราก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลใหม่ๆให้นักธุรกิจทุกคนฟังนะคะท็อปิกสำหรับอาทิตย์หน้านะคะก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในการที่เริ่มเปิดธุรกิจก็คือนอกจากเปิดร้านค้าของเรานะคะก็คืออาจจะมีคำถามเกี่ยวกับการที่จะให้คนงานกลับเข้ามาทำงานนะคะถ้าคนงานบางคนก็อาจจะยังทำงานอยู่บางคนต้องเรียกกลับเข้ามาทำนะคะก็คือจะปฏิบัติอย่างไรนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ารอสเซนก็จะมาพูดฟังเหมือนกับคุณ KT บอกนะคะรอสเซนเองก็เป็นทนายความนะคะเลยก็จะให้ข้อมูลตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าชอบนะคะที่ฟังแล้วอยากจะติดตามนะคะอย่าลืมติดตามหอการค้าไทยใน YouTube กับ Facebook นะคะไลค์ใน Facebook ใน YouTube นะคะ Subscribe นะคะจะได้รายการของเราทุกวันอาทิตย์ที่ฉันรอสเซนปัทมการทินนะคะเป็นประธานหอการค้าไทยนะคะแล้วเดี๋ยวขอให้ทีมงานแนะนำตัวเองเมื่อกี้นี้น่าจะเริ่มกับการแนะนำนะคะเรามาปิดกับการแนะนำนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับฟังนะคะดิฉันอรวรรณกิจจาภิพัฒน์ค่ะเลขาหอการค้าไทยค่ะค่ะดิฉันเจนนิเฟอร์อิงอารามนะคะเป็นเหรัญญิกของหอการค้าไทยค่ะค่ะทุกอย่างเราคุยกันภาษาไทยจากคุณเจนนิเฟอร์คุณบีนะคะคุณอรวรรณนะคะช่วยแปลข้อมูลให้หมดนะคะขอบคุณทีมงานหอการค้าไทยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณ KT Thank you so much for joining our show Thank you ส so วัส much ดีค่ะ Thank you ค่ะ